Si tu veux arrêter de ronfler sans acheter d'appareil, la solution est en vous, musclez votre langue. La science le prouve. Votre ronflement est souvent dû au relâchement des muscles de la gorge. L'astuce, les rendre plus fermes façon roncier. Voici 4 exercices simples de myofonctionnel à faire 3 fois par jour. 1. Le glissement, langue au palais, glissez-la vers la gorge. 20. De la pression, appuyez toute votre langue contre le palais, très fort. 20. 3. L'ancrage, pointe sur les dents du bas, poussez l'arrière vers le plancher de la bouche. 5. 4. Le A musclé, prononcez A en levant l'arrière du palais. 20. Ces exercices sont efficaces mais demandent de la persévérance. Abonnez-vous à Pureté Innovante pour toutes les solutions. Prochain short, retavé.net y est né le conseil le plus évident que vous ignorez. 36 pas de manée, dormez suffisamment.